Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани Иры информацион рӕгъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Хӕрзаудӕн фонд Иугонд Аланийы фӕрӕзтӕ ивд цӕуы Ждановы уынджы дыууындыккӕгӕм хӕдзары агъуыст. Ацы хъуыддагмӕ хӕдзары цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты 11 азы, ӕмӕ ныр сӕ проблемӕ иуварсгонд цӕуы. Темӕ дарддӕр кӕны науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Президент Бибылты Анатолий хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ дыууӕ министӕм азы хӕсты рӕстӕджы цы агъуыстытӕ бахъыгдард сты, уыдон дарддӕр дӕр ивд цӕуынц. Кусынц Ждановы уынгыл дыууын дыккӕгӕм хӕдзары. Кусджытӕ арӕзтадон куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой дыууӕ боны размӕ. Уыдон ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайынц, цӕмӕй куыст афоныл фӕуой, цалынмӕ сӕ боныгъӕдтӕ амонынц, уӕдмӕ. Хӕдзары хицӕутты ныхӕстӕм гӕсгӕ бирӕ хӕттыты фыстой фыстӕджытӕ, хатыдысты ӕмбӕлон инстанцитӕм, фӕлӕ сын сӕ проблемӕ ничи скъуыддзаг кодта. Ныфс ма сӕ уыд, президент Бибылты Анатолийӕ куы йӕм бахатыдысты, уӕд цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ фарст аскъуыддзаг. Хӕдзары хицӕуттӕ райгонд сты бригадӕйы куыстӕй. Президентмӕ бахатыдис мӕн радтой, радтой добро, мӕн радтой фӕллой, цӕмӕй йӕ крыша йӕ хӕдзар сараза. Мӕн стыр бузныг зӕгъӕм, хӕдзар бинонтӕ иууылдӕр. Спасибо президенту и правительству за оказанную помощь. Кусджытӕ зӕхх кусынц, нормальный лӕппу сты, тагъд кусынц бӕджӕбӕх. Знон райдыдтой Течени недели къуымӕ фӕуйӕ арӕзт. Республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕн сӕ къух нӕ амоны сӕхи тыхтӕй сӕ агъуыстытӕ раивын. Уыдонмӕ та ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕны паддзахады сӕргълӕууӕг. Агъуыстытӕ ивд цӕуынц Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ та рахицӕнгонд ӕрцыдысты хӕрзаудӕн фонд Иугонд Аланийы фондӕй. Абоны бон ацы фонды фӕрӕзтӕ ивд цӕуынц республикӕйы хӕдзӕртты агъуыстытӕн сӕ фылдӕр. Гобозты Агуындӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд. Абон. Горӕты спортивон скъолайӕн цы гом фӕзуат арӕзт цӕуы, уым куыстытӕ сты фӕуынхъус. Уым алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн алыхуызон спортивон фӕлварӕнтӕ кӕнынӕн, кӕннод та хъазынӕн теннис, баскетбол, мини-футбол ӕмӕ волейболӕй. Спортивон фӕзуат официалон ӕгъдауӕй кӕд байгом уыдзӕн, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Спортивон скъолай фӕстӕ цы фӕзуат арӕзт цӕуы, уым куыстытӕн сӕ фылдӕр хай фӕци. Ӕнхъӕлмӕ ма кӕсынц спортивон инвентар ласынмӕ, сӕвӕрдзысты сӕ ӕмӕ дзы уыдзӕн нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм спортивон фӕзуат. Фӕзуаты ма уыдзӕн баскетбол, теннис ӕмӕ мини-футболӕй хъазӕн дӕр. Хӕрзарӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны, кусы дзы арӕзтадон фирмӕ Аметист. Оборудование мидӕг ис йӕхуыдтӕг поле, футбольный полейӕн, бесшовный покрытие уыдженис теннисный кортӕн ма баскетбольный кортӕн, ноджы шауенч сеткӕтӕ, голтӕ, теннисный сеткӕтӕ, шауеджы 3D забор по периметру кӕсы шаудженис полетӕ, уыджы стол кӕсы поле дӕр, дих шауеджы ноджы освещение ол кӕсы полейӕн, Евгений хицӕнӕй освещение, хис индивидуальный освещение Евгений. Проект бацӕттӕ кодта спортивон скъолайы къухдариуӕгад, финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта республикӕйы къухдариуӕгад. Фӕзуат арӕзт кӕм цӕуы, уыцы бынат бирӕ рӕстӕг уыд ӕдзӕллаг уавӕры, фӕцис къутӕртӕ ӕмӕ быроны бын. Цӕрджытӕ дӕр ахъаззаг бацархайдтой, цӕмӕй бырондон фестадаид. Ӕмбӕлон ранмӕ хӕссыны бӕсты сӕ калдтой уыцы бынаты. Ацы аз апрелы мӕйы дзы аластой 102 машинӕ фылдӕр бырон. Объекты куыстытӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Бакодтой дзы рухсытӕ, сӕвӕрдтой дзы видеокамерӕтӕ. Райдыдтам уже чистовой куыстытӕ, сыгъдӕг куыстытӕ. Цӕмӕй конд краскӕйы куыстытӕ, къонтытӕ мӕн оборудованиемӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕмӕй сӕ уже райдайӕм установкӕ кӕнын. Куыд цӕвӕг, куыд цӕуй, куыд по мере поступления ардӕм куыд цӕуй, афтӕ сыл уже вӕрын райдайдзыстӕм ӕмӕ рухисдзыстӕм уже чистовой куыстытӕ. Ног фӕзуат арӕзт цӕуы ӕрмӕст спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕн нӕ, фӕлӕ ма спорты архайын ӕмӕ сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитын кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр. Фӕзуаты спортивон бынӕттӕ иууылдӕр баиу кӕндзысты электроэнергийы сӕрмагонд системӕмӕ. Чысыл бынат рахицӕн ӕрцӕудзӕн машинӕтӕ уромынӕн. Сӕ зӕрды ма дзы ис сывӕллӕттӕн дӕр хъазӕн фӕзуат саразын ӕмӕ бӕлӕстӕ ныссадзын. Четкоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Горӕты сыгъдӕгдзинадмӕ здӕхт цӕуы стыр хъусдард. Уынгтӕ ӕппыныдзухӕй цӕуынц ӕфснайд, ӕвӕрд цӕуынц алыхуызон брондӕттӕ. Горӕты администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ кӕд ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайынц сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕныныл, уӕддӕр уый сӕ къухты алыхатт нӕ бафты. Иуӕй-иу цӕрджыты аххосагӕй. Махӕй та алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй нӕ алыварс территорийы сыгъдӕгдзинад иудадзыг хъахъхъӕд цӕуа. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Горӕты администраци архайы, цӕмӕй горӕт Цхинвал уа сыгъдӕг ӕмӕ рӕсугъд. Ӕрӕджы хӕрзарӕзтады комбинат горӕты уынгты сӕвӕрдта ног брондӕттӕ, фӕлӕ арӕх фенӕн вӕййы ахӕм ныв, бронкалӕн бактӕн сӕ сӕртӕ ӕрбайсӕфынц кӕнӕ та вӕййынц цъӕл. Алюминӕй конд бакты калӕн ис ӕрмӕстдӕр цардуагон бырон, фӕлӕ цӕрджытӕй иуӕй-иутӕ бакты ныккалынц арӕзтадон бырон дӕр, уый фӕстиуӕгӕн бактӕ нӕ бауромынц ӕмӕ асӕттынц. Кӕдӕм хъуамӕ хаст цӕуа арӕзтадон брон? Бирӕ цӕрджытӕ сӕхимӕ ахӕм фарст нӕ фӕдӕттынц ӕмӕ арӕзтадон бырӕттӕ фӕкалынц хуымӕтӕг брондӕтты. Кӕд уыдон ахӕм бронӕн не сты, уӕддӕр. Ахӕм ныв фенӕн ис горӕты алы районы дӕр. Арӕзтадон бронӕй афтӕ йедзаг вӕййынц ӕмӕ дзы цардуагон бронӕн бынат нал вӕййы. Бирӕ хатт ма вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ сыл арт бафтауынц. Уый та ӕндавы куыд адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл, афтӕ уӕлдӕфыл дӕр ӕмӕ брондӕттӕ дӕр басудзынц. Комбинатом благоустройства города Цхинвал были установлены новые современные мусорные баки. Эти мусорные баки предусмотрены для бытового мусора. Просьба ко всем жителям нашего города не выбрасывать строительный мусор в эти баки. Горӕты администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады сӕйраг специалист Тедеты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм брондӕттӕ ӕвӕстиатӕй цалцӕг ӕрцӕуынц, фӕлӕ уӕддӕр цӕрджыты рдыгӕй ахӕм уӕлӕнгай ахаст раст нӕу ӕмӕ алы брон та бакты ӕппарын гӕнӕн нӕй. Базарты Стелла, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ацы аз Цхинвалы дыккӕгӕм астӕуккаг скъола нысан кӕны йӕ сырӕзты 85 азы юбилей. Уыцытӕн ахуырадон уагдоны уагъд цӕуы алыхуызон мадзӕлттӕ. Абон хайад райстой экологион акцийы дӕр. Уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Дыккӕгӕм скъола ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытимӕ хайад райстой скъолайы 85 азы юбилейы цытӕн экологион акцийы. Уый нысанӕн ахуыргӕнинӕгтӕ стыр цинӕнкъарӕнтимӕ сӕ къухтӕм райстой белтӕ ӕмӕ Хуыбылты Валерийы номыл барджыны сцагътой 85 бӕрц бӕласы талайы. Мы приняли участие сажать деревья от второй школы. Нам это очень понравилось. Наша учительница выбрала четверых человек. И мы сегодня пришли сюда. Нам тут понравилось. Когда эти деревья вырастут, они будут очень красивые и большие. И мы будем знать, что это посадила вторая школа. Вся школа пришла почти, и мы начали сажать деревья. Всем очень понравилось. И когда пройдет время, эти деревья, березы вырастут и будут очень красивыми. Акцийы фӕлгӕтты парчы алфӕмблай бӕлӕстӕ талатӕ ныссагътой дыккӕгӕм скъолайы раздӕры рауагъдонтӕ дӕр. Скъолайы директор Ольга Михайлиди куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ацы скъолайы расидтысты биологон хъуыддӕгтӕ аразыны азӕй. Ӕмӕ ацы акци фыццаг нӕу, скъоладзаутӕ фӕархайынц ног талатӕ ныссадзыныл. Благодаря духовно-нравственной программе, которую мы проект написали в Министерство образования, и нам выделили по этой программе финансовые средства, на которые мы приобрели вот эти 85 берез. И у нас получилось, что и дети сами приняли участие в том, что приобрели саженцы. И по духовно-нравственной программе у нас получилось, спасибо Министерству образования, и у нас получился грандиозный праздник. От школы до Большого парка. И посвятить это юбилею родной школы, это для нас особо приятно. Скъоладзаутӕ дарддӕр дӕр сӕ хъус дардзысты цы бӕлӕстӕ ныссагътой, уыдонмӕ ӕмӕ бирӕ дӕргъы рӕсугъд кӕндзысты парк. Акцийы фӕлгӕтты ма скъоладзаутӕ срӕсугъд кодтой скъолайы алфӕмблатӕ дӕр, ныссагътой дзы тырты, хихджын ӕмӕ ӕндӕр декоративон бӕлӕсты талатӕ. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм ӕдыстад сахатмӕ нӕ ног хабӕрттӕ информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. 6 сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Джиоты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.